Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi, pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Salam. Selamat hari Minggu Maita salutna. Diamu dengan saha persaun di bagasa Tuhan Yesus Kristus.
Ada orang sutapuka paraminggotta manogoton taparadi maruhata martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhatta marite ede nomor 4 esada saat roditolo. Marhite-hite guarna di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, natumo palangi dohot tanoon, amin. Beta mahita manukap marsoba, marsingjang mahita tuadopan ni Jehovah si topahita, aibana do di batata, jalahita bangso na pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sesada hodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata, pupuji hami guarmi, jala hudok hami maulati tuho, alani saluhutna binahin mi, patu pahon hanguluan nami, sedongani mahami marhite-hite asinoroham, asa upikir hami totong natinonmu dohot hamamatem, asa wastakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaon nasitong, jala asa marroha holongan hami, puhut madok malati tuho, asa olo hami di tonga-tonga ni salut huria,
nang tinabusmu marhita-hita mudarmu nabadiai, olat nyon rodi saleleng nilelengna. Amin. Tatangihon mapatik dire bata, ima patik na patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni dire bata, yang gosoture dalanna, ayo na humna do sogot akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo, ikon dihaber rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di bana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon nolon, manang marujaran narwa, manang mangasi marhite guarni de bata, adinana tersosak dot ditangiang, dot dipuji-pujiat do si dohonon guarni de bata. Ima patik de bata, atong tapangido magogo to de bata, manggulahon patik nai. Ale tuan de bata, saya pargogoi mahami, manggulao nombar to patik mi. Amin. Tatapoti marusata nagodangi di hadapan dari bata martang yang mahita. Ali amanami jala di batanami na di banua gijang pargogo na suhaturusan peringkan bahasa doho jala rodis sarim geling na do asini roham sema parmuati maroham di hajahaton nami jala saya unang beingot akka dosa nami
Ay jod-jod do hami mardosa marupoko. Jala jod-jod do husungguli hami rimasmu marhitis yan pangalason nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami, unang alang asinurham, say rupi mahami, ho ali Tuhan dibata hatuan nami, baluah hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata bagabagan di bata taringot tu hasasan ni dosa. Roma hamu tuahu asa manguluton di muna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokus songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madibata nadigijang. Amin. Tabigi mahatan niribata turpuk epistel dari minggon imana ni edisian surat ni apostel Paulus madapoton huria Efesus bidusada mamuka mesen ayat 31 di 10 Efesus bidusada ayat 31 tajahama margati soring ragam ni pasu-pasu na marhites yan Kristus pinuji madibata amanit hatta Yesus Kristus naung upasu-pasuan tuhita ragam ni pasu-pasu partudion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodo ihad dohita bahin anakna marhita-hita Yesus Kristus asa tu ibana manghuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapat hita haluaw ni binahid ni mudarnai ima hasesan ni akka pangalosion manghuton asin rohana na tarlobii. Ay di paboton ibana do tuhita tahi ni rohana damudihian mangihuton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Dohot na di atas tanoon. Ima sahatna martua doakan atau mangiun hatan ribata jala na upeopsa. Amin.
Lahat tidakkom maha porsiaw tay, songon na hinay tidakkom di dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita madop. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogona soha tudusan, na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, iman tubuhan ni si Maria, nagbegabian sianton di porbadia, andorang sahabat. Ido tuhata nat mama bermit di pangumon silatus namati tarpajal doi bana di hau pinar silang na tua tumano toru dong ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon amanai ke surga la huntul tu siamo di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai bana pemla sugut hutana on mangumi halak na mangulu dot namate aborsia di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia ni halak kristen akan nabadia do yasani dosa do diatai namandok mulak mangulus sugut daging halak nau mate do dihanguluan nasora suda amin. Yes.
Shalom. Hamuna dengan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojinahahon odolan ni tikting ni huriata di hari Minggu sadarion. Atas goar ni Parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Parjolo mahpasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna, dohot tu akadongan na oddo perot marsaur di Parminggon HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita saluhutna. Horas matutu. Udut tusi tabege ma odolan ni tikting ni huriata sadarion. Jalaboy tajaha di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite sop kopi tikting di WA Group wilayah Manang kategorial. Nabarjolo, goar ni Minggu seksagesima. Ono pluari adorang so haheheon. Topik di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. 2. Pakobasion di Parminggota di bagasan Tikion. Jamita di Pasahat Amang Pandita UF Hutasoit MTH. Parageda Situa J Sigalingging SE. Tikting Sintua Arnold Lumban Tobing. 3. Pertangyangan wilayah di bagasan Mingguon. Di hari Selasa 10 Februari 2026 pukul 10 walu untuk wilayah tengah di bagas ni keluarga pendeta UF Hutasoit MTH CHS Borusagala AMD. Hari Selasa pukul 10 walu di bagas ni keluarga Sintua HSL Simamora Borusagala wilayah selatan. Di hari Rabu 10 Februari 2026 pukul 10 sia di bagas ni keluarga RF Turnip P Boru Siahaan wilayah barat. Hari Rabu 10 Februari 2026 pukul 10 walu di bagas ni keluarga CBW Pangaribuan SHMS untuk wilayah utara. Rabu 11 Februari 2026 pukul 10 walu 30 bagas ni keluarga WP Sitorus SH S Boru Sirait BSC untuk wilayah timur. Rim masudi akar ruas mandahuti pertangyangan hombartu wilayah Nabe. Paupaton ulaon ni kategorial. Ria masude mandohoti ulaon hobar tu kategorialna. Palimahon hobar tu haputusan rapat huria naung di Patupa di hari Selasa sia Desember 2025 nasalpu disepakati huriat tama pelean bulanan keluarga dohot tok-tok ripe pembangunan minimal 30.000 ganub bulan. Paunopon ruas titipan sadarion Minggu 8 Februari 2026 huria manjakkon ruas titipan sian HKBP Batu Mama Resort Batu Mama Torgamba ima inang adeniki Boru Manurung dohot tolu dak dana. Nasida tinggal di Jalan Kemuning nomor tolu Baciro Gondokusuman Yogyakarta masuk tu Pakobasion wilayah tengah. Kepada inang Boru Manurung bila hadir mohon berdiri di tempat. Bersama ini majelis jemaat dan jemaat mengucapkan selamat datang. Tuhan memberkati. Papi Tuhan ruas napida sadarion Minggu 8 Februari 2026 keluarga Nyonya Sintua RC Hotang Boru Pasaribu rap dohot sada yanokonna bawah pida tu GKI Gejayan Sian wilayah utara. Pawaluhon tikting parbagasan tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbagason ma
Antoni Adiputra Sinurat, anak ni Amata Samulia Sinurat, tubuh ni Inata Rumondang Boru Sihombing almarhum. Sian Gereja HKBP Resort Hubang Habisaran, Dohot Orowana. Mistria Boru Simamora, Boru ni Amata Manahan Simamora almarhum, tubuh ni Inata Lindawati Boru Sitorus. Sian Huria HKBP Pasar Pipa Resort Teluk Aru. Sakap pamasu-masuan nasida ima di hari Sabtu 21 Februari 2026 di Gereja HKBP Yogyakarta. Pasiahun Parguru Malua Khusus. Ruas nanai Marguru Malua Khusus boy ma mendaftar tu sintua manang tu sekretariat ni gereja. Mulai marsiajar di Minggu Sadarion ima pukul 14 WIB di ruang konsistori. Pasapuluhon hari Senin 16 Februari 2026 sude parhalado dohot keluarga di Patupado Konven Distrik Sapulualu Jabarteng DIY Regional 2 nama ringanan di HKBP Yogyakarta. Pasapuluh sadahon bona tahun guru sekolah minggu dohot pembubaran panitia Natal sekolah minggu. 12 di hari Senin siap Februari 2026 di GKI Dayu Gang Pusung Utama nomor 1 Banteng Sinduharjo Ngaglik Sleman. Borhatdo seksi Paropuan mandohoti ulaon PDO Hana. 10 tolu di Pangido Turuas asa toktong mangalehon pelean nadumenggan tujolo ni altar secara tunai manang kuiris alanunga tersedia perangkat kuiris di jolo. 14 kuiris Bank BNI dan BRI. 15 panitia pembangunan. Saldo perpitu Februari 2026 ima 20 juta 177.055 rupiah. Paunopon Macai Arop dope roha mangido pangurupion asaboy lang sikop pature ni sound system tak papituhon pinangido ma turuas na ukap rohana laho mangurupi pakobasion di huriai laho parsidohot mamelehon dirina lau pauli ulihon akan narikot hobartu talet tanabe asa mendaftar ma tu situa manang tu sekretariat huria. Pawaluhon saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun mak tu ruas namangolopon ari hatu tubu dohot nahot ripe ima di tanggal walu sahatu tanggal 14 Februari 2026 hatani debata tuna marulang tahun dung tubu au sai hodo parsigatungaku sian butuhan ni dainang dope sai hodo debataku. Pesalmen 22 ayat 10 sada. Napasiahon tatangnya konmah akadongata namar sahid di rumah sakit songoni dohotna di bagasna ganub. Saitumi buma malum jalahipas di pargugui dohot di pasu-pasu tuhata. Nah berikutnya bunga langgatan di parminggota sadarion ima sian keluarga Nyonya M Lumbantoruan Boru Sitompul mau leate ma di keluarga jala saitab ditambai Tuhan ma pasu-pasuna tunasida. Saplusada Bibel si Jahahon Mingguon 12 jadwal hari tahun di Huria di Parmingguon
10 tolu Parhepengon tanggal 20 tolu sahatu tanggal 20 sia Januari 2026 Boima tajaha di papan pengumuman secara lengkap. Songonima tikting dihita di mingguta sadarion. Shalom. Merdeka. Dame ni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Horas. Ruas ni huriata tabukama Bibel nagabe ujahan di Jamita di permingguan sadarion di buku Sada Musa 12 ayat sada rodi ayat napalimahon. Kejadian pasal 12 ayat 1 sampai 5. Songonon ma tersurat di hata Batak. Habu bukas ni si Abram. Dungi ninna Jahobama madok si Abram bukas maho siantano hagodanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tutano sipatu duhonok kutuho hubait peho gabe bangso nabolon jala pasu-pasuok kumaho jala balbagaok kuguarmu asagabe pasu-pasuho jala pasu-pasuokku akana mamasu-masuho jala toruakku akana mamuraiho jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho saluhut akabangso nitanoon. Jadi bukas ma si Abram songon naridok ni Jahoba tu ibana bukas ma doho silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dina bukasi ibana sian haran dungi diarahon si Abrama si Sarai jolmanai doho silot anak ni hahanai ro disude na sinamot samot nasida dohot jolma akana tinohor nasida diharan jadi bukas ma nasida laho tutano kanaan jadi dung tol has nasida ro ditano kanaan
Ima sahat niturpuk akadongan sahuria Abram manang Abraham. Buasa holan si Abraham di Jo. Buasa dang dohot na asing. Ima suku-suku na parjolo di turpukon. Aha dohuroha kelebihan ni si Abraham. Dibadikon sian torop di jol mana mengulu hatiha zaman ni si Abraham. Ikut takas tu dohonota molo pe dipilit di batasi Abraham, itu adalah hak prerogatif di debata. Itu hak istimewa Tuhan. Tuhan bebas memilih siapapun untuk menjadi hambanya. Jadi dang alani kelebihan si Abraham daong sarupa songo kita do si Abrahami jol mana biasa alai alani adong do asini rohani debata tu si Abraham gabetar pilit maibana didok naking di hatana perjolo bukas maho pergilah hicap masian tano hagodanganmu, pergilah dari tempat kediamanmu, tu tano tu inganan sipa tu duhonok kutuho dang dipabua tu dia dang dipabua debata songon dia ibana borhat mar kereta api do, mar sepeda motor do, mar mobil do, mar pesawat do dang dipabua manang madalapat jaladang dipabua debata borhat maho tu arah lintang utara manang tu arah timur daun holan borhat maho bukas maho jaladang mar panukun si Abraham tu dia au borhat Tuhan songon dia adalah ku borhat molo borhat berarti ikon tigal honoku masudeon dang nama jua si Abraham daun sadok bulus tulus ibana mengoloi pajoni di bata asa bukas borhat ibana sian urkasdim sian tano hagodanganna ima haporsiaoni si Abraham ido ubahen hamwa kamang hamwa kainang remaja nang naposo bulung terkenal itu Abraham adalah bapak orang yang beriman, bapak orang percaya karena dia dengan tulus bulus mengikuti apa yang Tuhan inginkan. Saya pikir ini pelajaran pertama untuk jemaat HKBP Yogyakarta. Marilah kita dengan tulus mengikuti Tuhan. Sian bulus niroha tayuton maibana. Asa ima patuduhon haporsioni halak Kristen, haporsioni ruas ni HKBP Jogja di Parmingguan Sadarion. Memang mau losian logika, sasitong nadang logika on. Gak mungkin ini. Ini mission impossible. Misi yang tidak mungkin. Karena dia harus meninggalkan semua. Harus meninggalkan semua dia. Meninggalkan kekayaannya, meninggalkan keluarganya, meninggalkan orang tuanya. Ini misi yang tidak mungkin. Tetapi apa yang tidak mungkin bagi manusia itu mungkin bersama Tuhan. Dan kita apa yang tidak mungkin bagi kita itu mungkin bagi Tuhan. Asalkan syaratnya ialah molo taat dohita. Molo bulus dohita menghitu tuhata. Aha naso mungkin di rohamu kamang kainang di patu pade batado. Imana parjolo. Na paduahon nakikudok si Abraham bapak orang percaya. Betul ya? Sepakat kita ya, karena firman Tuhan yang mengatakan itu. Bahkan Jakobus pemadok si Abraham ialah sahabat Tuhan. Luar biasa ini. Si Abraham bapak orang percaya, si Abraham sahabat Tuhan. Tetapi ternyata tokoh sekaliber si Abraham dari dokna
sahabat ni debata nadidokna bapa ni akan porsia. Ternyata si Abraham pernah jatuh juga ke dalam keraguan-raguan. Nggak percaya kita? Abraham juga pernah jatuh ke dalam keraguan-raguan. Iman Abraham juga pernah tumbang. Sada Musa 15 ayat 1 Abraham yang terkenal iman yang teguh tumbang juga kok. Buka hamu manon di jabumu. Sekali versi Abraham yang terkenal bapak orang beriman, jatuh juga imannya. Kenapa? Allah diberi si Abraham kenyataan hidup. Naking didok di pasal 12 on. Babelgau kumaguarmu. Allah nggak diberi si Abraham. Neng pasu-pasun di bata ibana. Neng patoro pun di bata ima pinoparna. Alai nggak di paima si Abraham. Ai dia do Tuhan. Hodo madok dilihok kodo au keturunan. Nion satu umur nasadarion dangadong do pehagabion diau. Atong molosongoni do Tuhan nian mak nagabe pewaris aka arta nadong diau nian mah halakan masih Eliezer mak karena aku nggak punya keturunan Tuhan. Si Abraham di sini sudah kalah imannya, sudah jatuh imannya karena dia melihat kenyataan hidup. Ido didok di Batama Muse di ayat pasal 15 ayat 6 atong keluar mahosian jabung bereng maka bintang di langit, lihat pasir-pasir di pinggir pantai, songonima torop diaka pinoparmu dugi dok si Abraham ma amin. Di mana Abraham jatuh iman, di situ Tuhan menguatkan. Apa yang udah katakan di sini akan makainang. Jadi kalau ada orang beriman yang imannya jatuh seketika karena melihat kenyataan hidup, unang icahi. Galedo HP haprosionmu. Ho langsung ngoni do pe ngaitur tumbak ko, itur tangis ko, itur madele ho. Ternyata iman yang jatuh itu manusiawi. Jangan dibuli. Siapa kita yang tidak pernah jatuh imannya? Tidak ada. Abraham pernah jatuh imannya. Jadi semua manusia pernah jatuh imannya. Tetapi ketika kita jatuh iman sampai di titik nadir, di titik terendah, tiru cara si Abraham, berekau masih Abrahami. Di si ibana tumbang haporsionna, di si marode bata lahu mangalun hagogon di ibana. Atong tiki madebu haporsiota kama kainang. Pajonok ma dirita tu di bata. Asa haporsiota na sangat tumbang, na sangat talu. Alani mamereng parngoluanon. Ala mamereng kenyataan hidup. Melihat kepahitan pekerjaan yang sempat jatuh dekat dengan Tuhan, maka kita akan dikembalikan lagi iman kita, dikembalikan lagi semangat kita. Itu. Jadi jatuhnya iman itu manusiawi, tetapi jangan biarkan dekat dengan Tuhan, iman yang jatuh bisa kembali semangat kalau bersama Tuhan. Iman apa duahon, patuluhon. Fokus mahita tu topik di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Sia dia do mual ni pasu-pasu. Sia debata. Oke? Debata do mual ni pasu-pasu. Dugi di pasat debata ma pasu-pasu tu si Abraham. Bukas maho, borhat maho. Asahu pasu-pasu ho. Si Abraham dia taat. Nunut do ibana. Dioloi do tonan di debata. Borhat maibana tiki borhat ibana sian urkastim disi maro pasu-pasu ni Tuhan. Oke, nggak dapat akama kenang
Disi ibana borhat sian urkasdim Roma pasu-pasu ni Tuhan. Asa gabe pasu-pasu ho. Songon dia pajupang masi Abraham dot akahalak na asing. Si Abraham nunga gabe pasu-pasu ibana. Pajupang menang tuise pe pajupang. Ibana nunga gabe berkat. Tuaka halak na torop. Halak na torop pajupang dot si Abraham dapotan pasu-pasu ima trupukon. Jadi molo ruas di HKBP Jogja neng hona topik ni minggu ta sadarion pasu-pasu ho ruas di HKBP Jogja asa gabe pasu-pasu atong tajalo ma pasu-pasu sian Tuhani mula kita siang gerejaon gabe pasu-pasu mahita tu salut halak pajupak kita dot aka humaliang aka tetangga aka keluarga manaka ICP dapotan pasu-pasu mahalak ala pajupang rap dohot hita songon dia carana si buan dame mahita tua kahumaliang mangalun hata hagogon mahita tua kana torop hata pasu-pasu mangalun semangat ada tindakan untuk menolong iman yang memberi harapan mau mengampuni mau menolong. Jadi molo gabe pasu-pasu hamu akama kainang dang naikon gabe namorajong jolo daong. Ikon jolo mamora hamu dak polai. Hak kada pogos jongpe boy do gabe pasu-pasu. Unang ukur sen materi molo gabe pasu-pasu hamu akama kainang. Unang ukur sen materi sian pambahenan, sian harorota, sian pakatayon, sian talenta, sian kemampuan. Ruas KBP Jogja dimungkinkan gabe pasu-pasu. Jadi bahen masonang akahalak na pacupang dato tamu. Mari buat orang senang kalau berjumpa dengan kita. Abraham dia disenangi orang. Ketika orang berjumpa dengan Abraham karena Abraham sudah menjadi berkat dia dan dia menyalurkan berkat bagi orang lain. Harus mampu HKBP Jogja berjumpa dengan jemaat HKBP Jogja lasdoro hakku pajupang rapdot ruas HKBP Jogja. Saya senang bertetangga dengan orang Batak Kristen jemaat HKBP, saya senang sekali. Karena apa? Karena membawa damai, membawa kasih, membawa pengampunan, membawa sukacita, membawa penguatan. Iko songonido ruas HKBP Jogja dungi bere kita mak taringo tutano udok nakingan dan tersurat di Bidu 12 ayat sadaon tu dia do borhat si Abraham didok nakingan tu inganan sipatu duhonok kutuho baru pedi ayat 5 nakingan didok Kanaan dan kita berekau ma bibelmu baru pedi ayat 5 didok Kanaan alai Kanaan dan tersurat di si tano dagok pasu-pasu daong tiki sadiari matano kanan di dok tano pasu-pasu tiki di 2 Musa tolu ayat 10 walu do 10 pitu bere kita mahamu kamang hamu kainang teologis ni terpukom tiki di 2 Musa tolu ayat walu dot ayat 10 pitu di sima tarbarita tano kanan tano dagok pasu-pasu atong sia dia do jarana sia dia do dalanna tano Kanaania segabe tano pasu-pasu sian si Abraham. Ternyata Abraham ketika tadi dia berjumpa dengan orang itu dapat berkat. Ketika dia tiba di tanah Kanaan menjadi berkat. Kemana Abraham pergi, di situ tempat itu menjadi berkat. Kemana jemaat HKBP pergi, di situ tempat menjadi berkat. Amin. Kosongon itu semangat ala Kristen. Kemana aku pergi Tuhan? Ke Yogyakarta aku pergi, Yogyakarta jadi tempat, jadi berkat. Kemana aku kerja Tuhan? Kerjaanku itu jadi berkat. Karena berkat itu dari Tuhan. Tuhan menyalurkan kepada saya dan saya menyalurkan berkat itu kemana saya pergi. Jadi jangan katakan Anda tidak punya berkat. Unang dok Tuhan yang dipasu-pasu daung. Dipasu-pasu hamu, dipasu-pasu. Manang tu dia hamu borhat, disiga be berkat. Kemana kita pergi?
Kemana kita bekerja? Di Kulon Progo jadi berkat di situ. Di Wonosari jadi berkat di situ. Di Papua jadi berkat di situ. Itu kekuatan kita menginang. Bukan karena kita, karena Tuhan memberkati kita. Itu makanya berdoalah, Tuhan berkati aku Tuhan. Berkati aku Tuhan. Agar kemana aku berangkat, kemana aku kerja, di situ aku menjadi berkat dan tempat itu menjadi berkat bagiku. Apa pigahon teh? Unapa tegakku santai mahita. Bawa paton nate, oke. Atau dua separuh hata palimahon mana teh? Bagajaku do? Oh nga hampir teh 20 menit. Ya, mau mursa dia tahu naking akalan sia tarjo si Abraham. Mau mursa dia opung jojo nggak mau mursa dia opung jojo 75. Oh iya teh 75 tahun. 75 tahun lansia pralansia mana ngalansia? Ngalansia biate. Adong disok kamu akan lansia 75 tahun, adong na lobi? Adong na lobi ate puji Tuhan. 75 tahun terjauh si Abraham. 75 tahun dipangido si Abraham asa gabe na posoni Tuhan. Atong mau dipangido gereja mau kamang inang lansia nami, datuto nami. Dipangido hamu gabe hari tahun nang maju hamu ate. Itu dah. Si Abraham nang maju. Abraham gabi hari tahun maho. Kan itu. Dang didok si Abraham. Ngamai tua uboh ada lerek daw. Oh lo Tuhan. Hati akalan si nami dos maruhat tada. Ido. 75 tahun. Molo opung gue nga 80 ate. 80. Banga luar biasa. Wah. Lebih 80 tahun. 75 tahun nakamang. Enggak menolak dia. Pertanyaannya, ya kita buat pertanyaan ya. Memang enak belajar kitab ini. Supaya lebih menggali kita buat pertanyaan. Kenapa enggak waktu muda si Abraham dipanggil? Seperti saya ganteng kan 40 tahun saya sekarang. Itu dijambul ini kan. Sengaja saya bikin ini. Kenapa enggak waktu muda dipanggil Abraham? Kenapa harus 75 tahun? Ada kita yang bisa menjawab? Ya kan? Kenapa Tuhan gak waktu entah 40 tahun ke, entah 20 tahun ke? Kenapa 75 tahun? Apa artinya? Di hadapan Tuhan, tua, muda, anak-anak itu bisa dipakai oleh Tuhan. Berarti di hadapan Tuhan tidak ada kata terlambat. Jangan katakan terlambat Tuhan, sudah tua aku. Tidak. Siapapun dan kapanpun dimungkinkan untuk kembali kepada Tuhan. Siapapun dan kapanpun dimungkinkan untuk kembali kepada Tuhan. Kondisi yang bagaimanapun, tua renta sekalipun, tak punya lagi fisik sekalipun, bisa dipakai Tuhan. Jadi semangat Mahita. Sudah jemaat HKBP Jogja, mari. Semua punya kesempatan dipanggil oleh Tuhan untuk dipakai berkarya di gereja ini. Semua punya kesempatan untuk dikasihi Tuhan. Semua punya kesempatan untuk kembali kepada Tuhan, untuk diperbaharui oleh Tuhan. Semua punya kesempatan untuk berbalik kepada Tuhan. Atau gabi pasu-pasu mak, ruas di HKBP Jogja. Amin. Bertanya Mahita. Mau lihat tema di Tuhan, nunga sahat hatam di hami. Asa gawe pasu-pasu hami. Tuha kahumaliang. Las rohani halak mau lupa jupang rap dohot hami. Jala gawe pasu-pasu inganan manang tu dia hami mangalak ka Tuhan. Di tonga-tonga ni bagas nami, di tonga-tonga ni inganan perkerejoan.
pasu-pasu ruasmon ramoti akan niula nasida pargogoi akan marhagaleon lehon semangat jela ukap todim pasahaton asiniroham tuhami luhutna tarlumobi dia ka keluarga nama wasmale di pasu-pasu hagabeon tua kana posubulung nong tikina lahu berumah tangga ukap mamang lehon surakap ditodina turuas di huriam na di bagasan persahiton pamalu manasida muliate ma hubegi hami nakingin tiking torop do HP ruas di huriam namar siroha di ulang tahun padongan saripion nang hatu tubuh pasu-pasu akar wasmon jaluh pasat hami maka inganan pertangyangan aka ulaun kategorial di bagasan mingguon jalan mulia tema di haradion ni inanami na bergabung rapdohot ruas di huriam HKP Jogja ima keluarga inang boru manurung rapdohot tolu yanak konasida pasu-pasu keluarga nabaruam jala ramoti ruas napidda ubegi hami naking tikting anak nang boru ni huriam naneng majalo pasu-pasu parungan saripeon Antoni Adiputra Sinurat dohot calon orwan Mistria boru simamora ramoti maibana jagai mamang di matani ulaon homa tutu namang pasahaton akan narikot di tonga-tongan di keluarga nabaruon ale Tuhan mulia tinang di ruas di huriam naukap rohana pasahaton hamulateon nang pelian bulanan tu huriam tu pembangunan nang tubunga altar pe atong Tuhan ramoti mahami luhutna mulak kami sian tonga-tongan di gerejaon drap dohot ruas partisipan dongani mahami dia ke kendaraan nami atau mulia timadiho mari te Yesus saya mertangiang amin ita marede tapasahat pilihan
tatangnya kon mapeliata tu debata martangiang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silon lehon dadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami ma siyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hustus di jolom pasu-pasu may jalaramot ya sahu parasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang nistilon dehon mi tu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amanami na di banua gijang saya pinorbedia maguarmu saya Roma harajaonmu saya saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami na kami to gihon tu panguncunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaurhon ma damena tutodim.
Iya harusnya kayak gitu. Harusnya gitu. Jemaatan ramai, terus semuanya pada pakai versi gua, jadi nggak kedengeran. Semua orang gitu. Ada angkut. Foto nggak sih kita? Langsung balik. Malam minggu. Ayo.